¡Qué película tan genial! ¡Me encantan los dinosaurios! A mí también. Veamos otra. No he visto el gruñido del dinosaurio. ¿Sue? ¿No preferiría salir a tomar aire fresco? Es un día hermoso. Sí, ¿por qué no vamos al parque a jugar? Buena idea. Podemos ver películas cuando llueva. ¡Cuidado! ¡Ahí viene el surosaurio! El dinosaurio más grande y terrible del mundo. ¡Roar! ¡Descuida, Elsie! El abuelosaurio va a salvarte. No tan rápido, abuelosaurio. El surosaurio viene por ti. Ah. ¡Aguarden! ¡Mira, abuelo! ¡Por allá! ¿Qué es eso, Sue? No creo que sea. Eso sería lo más fantástico. ¿Sue? ¿Qué crees que sea? ¿Recuerdan la película que vimos? ¿Será un dinosaurio? No un dinosaurio, un huevo de dinosaurio. ¡Ah! Mira, es grande y ovalado. Tiene que ser un huevo de dinosaurio. Ah, es bastante pesado. Tal vez sea un huevo de Tiranosaurio Rex, uno de los dinosaurios más grandes. ¡Oh! Espero que no, Sue. No son muy amistosos. Puede que solo sea una piedra grande. Pero, abuelo, no parece una piedra. Tiene forma de huevo y parece un huevo. Bueno, sí, parece, pero... Si es un huevo de dinosaurio, es muy bonito. ¿Puedo llevármelo, abuelo? ¡Por favor! Es que no veo por qué no. Parece que no le pertenece a nadie. ¡Guau! El huevo debe ser muy viejo. Si hubiera un dinosaurio en el parque, todos lo habrían visto. Sí, y lo habrían oído rugir. Sue, creo que Puck se siente un poco olvidado. No pasa nada, Puck. Aún eres mi super amigo especial. Y no puedo jugar con un huevo como juego contigo. Abuelo, quizá podamos buscar información sobre el huevo en tu tablet. ¿Podemos mirar? Buena idea, Sue. De hecho, tengo curiosidad. Gracias, abuelo. Huevo de dinosaurio. Vaya, vaya. Hay muchos de ellos. Ese se parece al tuyo, Sue. Sí, pero no tiene puntos rojos. ¿Se imaginan si un bebé dinosaurio saliera de aquí? Crecería y crecería hasta que ya no cupiera en tu jardín. Bueno, si crece demasiado, podemos hacer una casa especial para él. Podría comérsela. Ah, sí, pero primero debe nacer. Tal vez ayude si le ponemos música. Está bien, Sue. Hagámoslo. Iremos a mi cuarto, abuelo. De acuerdo, Sue. Te veré después. ¡Oh, cielos! Tal vez le guste más la música pop. Tal vez. Hasta ahora sigue igual. Parece que la música no funciona con él. ¡Ah! ¡Mira, Elsie se movió! Tiene que ser un huevo de dinosaurio. El bebé de adentro debió moverlo. Yo no creo eso, Sue. Se movió porque estaba mal colocado en el cojín. Oh, así es. Tienes razón. Vamos, Puck. Tal vez si te sientas en él, nacerá. No será por mucho, Puck. Tus plumas lo calentarán y así podrá nacer el bebé. ¿Cómo
¿Cómo están los 2 vigías del huevo? Quiero decir, los 3 vigías. Estamos bien, abuelo, pero el huevo necesita algo. Es que se sigue cayendo. Arréglalo, Sue. ¿Qué tal esto? Sí, esto servirá mucho. Todo huevo de dinosaurio debería tener un apoyo así. ¡Ya venimos! ¡Ya llegaron! Esperen a que vean lo que hallamos. ¡Ma! ¡Pa! ¡Miren lo que hay en el parque! ¡Un huevo de dinosaurio! ¡Oh, cielos, Bisú! Es increíble. Sí que parece uno. Vaya, vaya. Ese sí que es un gran hallazgo, Sue. Oh, espero que el dinosaurio no nazca mientras cenamos. Yo iré. Hola, Cinia. Hola, Sue. ¿Cómo les va? Hola, abuelo. Hola, Sue. ¿Están ahí? Mamá y papá tienen algo de prisa. ¿Puedo ver eso? Lo siento, no sabía nada sobre una escultura perdida hoy. Pero si llego a saber algo, es una pieza de Saint Sander III, el escultor más famoso de todo el mundo. Y Xavier fue quien la perdió. Es un completo desastre. La pieza central de nuestra nueva exhibición, nuestra reputación en el mundo del arte, quedará arruinada. Bueno, hice bastantes cosas durante el día. Llevé a Cine a la escuela, luego fui con el señor Zoe y después con los proveedores. Creo que la perdí. ¿Ya recordaste lo que hiciste hoy? Por supuesto que sí, varias veces, pero sin ningún éxito. Todos extraviamos cosas, tío Xavier. Sé que lo hallarás. Como siempre digo, estará donde menos te imaginas. Por supuesto, sigan buscándolo mientras. Creo que ya deberíamos irnos. Aún tienes que decirle a Saint Sander lo que sucedió, Xavier. Y yo no sé cuál será su reacción. Quiero mostrarles algo. Lo encontré hoy. Será luego, cariño. Pero yo quiero ver lo que Sue encontró. Por favor, mami. ¿Papi? Oh, está bien, Cine, pero tendrá que ser rápido. Por aquí. Pero deben cerrar sus ojos. Pueden abrir los ojos. ¡Oh! Es fantástico, ¿no? Lo encontré en el parque. No lo puedo creer. ¡Lo lograste, Sue! Oh, ¡gracias al cielo! ¿Lograr qué? Esa es la escultura que papi perdió. ¿Escultura? Creí que era un huevo de dinosaurio. Bueno, se supone que debe parecerse a uno. Por eso es que Saint Sander llama a su pieza Dino Huevo. Lo recogí esta mañana y luego pasé un momento al parque. ¡Por supuesto! Debí dejarlo ahí. Aquí tienes, tía Zelda. Me gustaría que fuera un huevo de verdad. Qué lástima que el huevo no fuera real. Pero me divertí mucho cuidándolo por un día. Y Puck se ve feliz con el huevo de arcilla que tú y él se hicieron. ¡Qué amable, pues, Zelda, en obsequiarle la arcilla y las pinturas como recompensa! Sí, dijo que era la mejor pintura de todas. Creo que a Puck le da gusto que no haya aquí ningún bebé tiranosaurio. Sí, habría sido un gran reto. Sí, es verdad. El mejor lugar para un dinosaurio es la televisión. ¿Quién está listo para una película de dinosaurios? ¡Yo!
No es para ti, Puck. Puck. Oh, hola, Cinia. Hola, tía Zelda. Tío Xavier. Iremos a la playa. Mami y papi van a llevarme. ¿No te gustaría venir y jugar conmigo? Ma, es Cinia. Quiere que vaya a la playa con ella. Y construiremos el castillo de arena más grande de todo el mundo. ¿No es verdad, papi? Ay, así es, querida hija. ¡Qué divertido! Hola, Zelda. Xavier. Entonces, Cinia, irás hoy a la playa, ¿cierto? ¿Puedo ir, Ma? Por supuesto que sí. Creo que se van a divertir. ¡Genial! ¿Ay? ¿A dónde fue Su? Aquí estoy, listo para construir castillos. Vamos a divertirnos. ¿No es así, mami? Sí, cariño. Después de que lea todas mis revistas. ¿Badminton? ¡Esto es fantástico! También podemos buscar piedras bajo el agua. ¡Woo! ¡Woohoo! ¡Qué bien, qué bien, qué bien! ¡No puedo esperar! Listo para buscar piedras. Y podremos nadar en el mar. ¡Nadar! ¿Nadar? Acabo de recordar, tengo algo más que hacer. Tengo que hacer tarea. Ay. Tarea, Su. Sí, tengo que hacer mucha tarea. Lo siento. Oh. Papi, ¿podríamos llevar a Saki en su lugar? Por supuesto que sí, mi cielo. ¡Viva! Iremos a la playa, iremos a la playa. Adiós. Adiós. Hasta luego. Su. Oh. Su, ¿y la tarea? ¿Ya terminaste? Si te apresuras, puedo llevarte a la playa a que juegues con Cinia. Gracias, Ma, pero creo que me llevará un tiempo. Tal vez sea más fácil si colocas el libro al revés. ¡Ay, lo siento, Puck! Papá, ¿notaste que Su se ha portado extraño? Veamos. No, se veía normal. ¿Por qué preguntas? Parece que no se comporta como siempre. Dijo que tenía tarea por hacer, pero siempre le da gusto hacerla. Iré para revisar si necesita ayuda. Y bien, Su, acerca de esa tarea, tal vez pueda ayudar. Démosle un vistazo para saber. No tengo ninguna tarea. No, lo siento, Puck. Su, algo te preocupa, ¿cierto? ¿Y bien? ¿Qué sucede? Puedes contárselo a tu abuelo. ¿Ah? Abuelo, no sé nadar. Oh, ¿eso era todo? Yo tampoco sabía cuando tenía tu edad. Cinia me invitó a la playa y parecía divertido, pero dijo que irían a nadar. Y yo no sé. Ella se habría reído de mí. No creo que lo hiciera, pero te diré algo. ¿Por qué no vamos a la playa justo ahora y te enseño a nadar?
Gracias, abuelo. Quizá aún sigan ahí. Bueno, iremos mañana a primera hora. ¡Sí! Gracias, abuelo. Vamos, abuelo. Es que voy tan rápido como puedo. Vaya, vaya, tenemos a un par de madrugadores. El abuelo me enseñará cómo nadar. ¡Ay! Tan pronto como me suelte este cangrejo. ¡Vamos! ¡Vete! Oh, ¿qué hacemos ahora, abuelo? Primero que nada, debes acostumbrarte al agua. Con cuidado, sujétate de mis brazos. Y ahora, levanta los pies del suelo. ¿Cómo? ¿Ambos pies? No te preocupes, yo te sostendré. Ah. Ahora tienes que patalear. Eso es. Lo estás haciendo bastante bien. Solo patea, patea, patea. ¡Eso es! ¡Muy bien, Sue! ¡Sigue así! Nadar es fácil. Ten calma, Sue. ¿Aún te falta aprender? ¿Qué sigue ahora? ¡Muy bien, Sue! ¡Lo lograste! De acuerdo, Sue. Lo siguiente es que te des vuelta. Ya está. Ahora déjate caer. Te sostendré. Oh. Eso es. Un poco más. Muy bien. Respira profundo. Eso te ayudará a flotar. Muy bien. Patalea de nuevo, igual que antes. ¡Buen trabajo, Sue! Creo que estás listo para el siguiente paso. Ahora, da la vuelta otra vez y mírame. Toma mis manos y despega los pies. Eso es. Bien hecho, Sue. ¡Eso es grandioso, Sue! ¡Sigue así! ¡Bien! Hola, Cinia. Me da gusto verte. ¿Qué puedo hacer por ti? ¿Ya terminó con su tarea? ¿Su tarea? No estoy seguro, pero temo que no puedo preguntarle. No está aquí. Se fue a la playa con su abuelo. Ay. Lo siento, Cinia. Debe haber una buena razón por la cual Sue no está en casa. Sí. ¿Notaste cómo cambió de humor cuando Cinia quiso invitarlo a nadar ayer? Tal vez no pueda. A diferencia de nuestro tesoro. Claro que puede nadar. Es más grande que yo. Además, él está en la playa ahora, así que podré jugar con él. ¡Viva! ¡Oh, bravo, Sue! ¡Su! ¡Yujú! ¡Su! ¡Hola, Cinia! ¡Su! ¡Entra! El agua es genial cuando te acostumbras. ¡Vamos! ¿Lo estás viendo? ¡Mamá! ¡Papá! ¿Lo ven? Les dije que podía nadar. Bien hecho. ¡Bien hecho! ¡Bravo, Sue! ¡Nana! ¡Abuela! ¡Mamá! ¡Papá! ¡Abuelo! ¡Deprisa, por favor! Llegaremos tarde a la carrera familiar de exploración. Debemos encontrar el camino en una carrera dentro del parque usando un mapa
y una brújula. ¿Por qué? Porque será divertido. Ah, si es que llegamos. ¿Vendrán conmigo? ¡Listo! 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 ¡Oh! ¡Falta papá! ¿Acaso alguien ha visto mi cámara? Es que no la encuentro por ningún lado. Quizá pueda ayudarte. Hola, Sue. Mamá y yo estamos por salir. ¿Quieres venir? Ah, papá no está listo. Hijo, ¿por qué no van tú y el abuelo con Elsie? Los veremos más tarde, tan pronto como encuentre mi cámara. De acuerdo, pa. Vamos, abuelo. ¡Hora de irnos! Esta carrera familiar será muy divertida. ¡Claro que sí! He estado esperando esto por mucho tiempo. ¡Hola a todos! ¡Espérenme! ¿Están entusiasmados? Sí. Ayer, el abuelo y yo revisamos mapas del parque toda la tarde. Y nosotras practicamos en el jardín. También practicamos en la tienda. Hola, Xavier. Ese bolso que traes es muy grande. No te dará apetito en la carrera. ¡Oh, no es el almuerzo! Son un par de cosas y herramientas para hallar nuestro camino en el parque. Ya saben, un rastreador móvil y... Mi papi consiguió algunas cosas increíbles. ¡Vamos a ganar! ¡Vamos a ganar! Ay, nosotros no tenemos cosas como esas. No te preocupes, Zack. Nosotros tampoco. Igual con nosotras. ¡Vamos a ganar! ¡Vamos a ganar! ¿No es así, papi? Sí, pequeña Cindy. No sé lo que haría sin todo este equipo. No soy el mejor en esta clase de cosas. Y ya que Zelda tenía cita en el salón de belleza, me ofrecí para acompañar a Cindy. Así que espero que mi equipo sea de ayuda. Les doy una cordial bienvenida a los 4 equipos que participarán en nuestra carrera familiar en el parque. ¡Sí! Bien, hay 4 bolsas escondidas, como esta, colocadas en diferentes puntos del camino. En cada bolsa hay 4 tarjetas. Son de un color diferente como el de estos brazaletes. Y cada equipo tendrá su propio brazalete. Deben recolectar las tarjetas del mismo color que su brazalete. Y cada equipo tendrá también un mapa y su brújula. Oh, lo siento, Xavier. Temo que no se permite utilizar otras cosas. Así que tendrás que dejar tus bolsas conmigo. Oh, pero yo... sí, por supuesto. ¿Y piensas que ganarás? Papi, ¿qué es lo que haremos sin todas nuestras cosas? No te preocupes, pequeña Cindy. Papi sabe leer un mapa. Ay, Así que el primer equipo en traer de vuelta las 4 tarjetas será el ganador. ¿En sus marcas? ¿Listos? ¡Y fuera! ¡Mira, abuelo! Oh, ¡buen trabajo, Sue! Oh, parece que Xavier está en problemas. ¡Ay, abuelo! ¿Está todo bien, Xavier? Solo un poco agotado. encontraste tu primera tarjeta. Tranquilo, ven conmigo. Siéntate y recupera el aliento. Ay, Zack y Elsie también encontraron la primera bolsa. No te preocupes, aún nos faltan 3 bolsas más. Sí, pero ¿vamos atrás? Xavier, ¿ya te sientes mejor? Sí, gracias. Parece que ya estoy mejor. La primera bolsa está justo por allá. Ven conmigo, Cinia. Aún no hemos perdido. ¡Ay! Aquí está, papi. Solo faltan 3 más para encontrar. Por aquí. No, es por acá.
pronto alcanzaremos a los demás. ¡Oh! ¡Somos los últimos! Es correcto, pero no por mucho tiempo. ¡Por allá! ¡Hagámoslo! Gracias, Puck. Tenemos la segunda tarjeta. Solo nos faltan 2. Pero la tarjeta de Xavier y Zinnia sigue aquí. Ya no somos los últimos. Pero recogieron la última tarjeta antes que nosotros. Ya deberían haber llegado. ¿Crees que el tío Xavier esté en problemas de nuevo? Espero que no. Pero no es muy bueno leyendo los mapas, aunque no le diga Zinnia. ¿Y si necesita nuestra ayuda? Es probable. Pero si les ayudamos, vamos a retrasarnos. Sí, pero tal vez debamos... ¡Ayúdenme! ¡Quítenmelo! Tranquilo, Xavier, es solo una libélula. ¡Papi! ¡Espera! ¡Papi! ¡Rápido! ¡Antes que Zinnia llegue! Con cuidado. ¡Mira, tío Xavier! Oh. ¡Papi! ¿A dónde fuiste? Mira, Zinni, encontré la segunda bolsa. 2 tarjetas. ¡Vamos a la mitad! Es por ahí. Ven aquí, pequeño pajarito, pajarito. Sé bueno y regresa su brújula al tío Xavier. ¡Date prisa, papi! Puck, ahora es tu turno. ¡Lo tengo! Solo hay que saber hablar a esos pájaros en su propio idioma. 3 tarjetas. Solo falta una más para ganar. Y vamos delante de Sue. ¿Recuerdas que te dije que era bueno leyendo mapas? Ahora, vamos a ver. Es por aquí. ¿Ahora por dónde? Creo que... oh, sí. Zinnia, es por allá. Oh. Quise decir por acá. ¡Vamos! Nada. Uy. ¡Xavier! Oh. 4 tarjetas. Y llevamos la delantera. Ahora vamos por acá. ¡Los ganadores! Segundo, tercero y en cuarto lugar. Bien, damas y caballeros, el equipo familiar ganador es Zinnia y Xavier. ¡Felicidades! Y no hizo falta usar todas esas cosas en el bolso de papi. Señora Soli, me parece que ha habido un error. Sue y el abuelo son los ganadores de verdad. ¿Papi? Sin la ayuda de Sue, Zinnia y yo no habríamos ganado. Ni siquiera hubiéramos terminado la carrera. Papi. Lo siento, Zinnia, pero es la verdad. No soy bueno leyendo mapas. Y Sue prefirió abandonar la victoria para ayudarnos una y otra vez. ¡Bien hecho! ¡Bien! También el abuelo. Bien por Sue. Ese es el espíritu. ¡Bien hecho, Sue! Dejando el sector 7. En camino al planeta Zoe por provisiones. ¿Sue? ¿No necesitas esto? Ah.
Gracias, mamá. Vargol 1 a base. Recibimos el casco espacial. ¿Qué tal, Sue? ¿Qué puedo hacer hoy por ti? Tengo una lista. ¡Ups! Espere, está en mi casco espacial. Por favor, necesito provisiones, señor Zoe. Me iré de campamento. ¿De campamento? ¡Guau! ¿Y qué cosas son provisores? Provisiones. Quiere decir la comida que llevarás contigo a un campamento. ¿Verdad, Sue? Así es, señor Zoe. Sabe, el abuelo tiene una tienda y todo en el garage. Y yo voy a acampar. Y necesitaré un compañero para poder acampar. Lo siento, Zack, pero ya tengo una compañera. Es Elsie. ¿Puedo ir yo también? Bueno, no lo sé. Quizá en otra ocasión, Zack. Cuando crezcas y seas mayor. Oh, pero yo soy un muy buen campista. Oh. Y bien, Sue, ¿qué necesitas? Pan, mantequilla, leche para nana, lata de sardinas, queso, jalea espacial, una banana y golosinas. Espera, una cosa a la vez. Hola, mamá. Sue, ¿por qué tanta prisa? Traje las cosas y no puedo parar. Elsie y yo acamparemos. ¿Acampar? ¡Qué lindo, hijo! Abuelo, estoy listo para acampar. En cuanto termine de planchar esto para tu abuela. ¿Te ayudó? Ya quiero acampar. Esto es trabajo para una cebra. A esto le llamo planchar. ¡Guau! Bueno, ¿iremos a acampar o iremos...? ¡Acampar! ¡Sí! Primero lo primero. Necesitamos mi vieja tienda. De acuerdo, yo veré por allá. No está aquí. ¡Aquí está! Puck. Elsie, Elsie, ya tenemos la tienda, ya podemos acampar. ¿En dónde está? Por allá, con el abuelo. Esta tienda y yo tuvimos buenos momentos en el pasado. Abuelo, ¿cómo se arma esto? Se hace así. Después necesitamos uno para la parte de arriba. Bien, manténganlo firme mientras yo... ¡Ay, ay, ay! ¡Cielos! No es tan fácil como recortaba. Bien, ahora pondremos esto arriba. ¡Qué buenos recuerdos! Ahora recuerdo cuando acampaba en lo más profundo de África. ¿África? ¿Cuándo? Oh, hace mucho tiempo. Iba en una expedición a lo más profundo y oscuro de la jungla. Llevaba esta misma tienda. Y una noche estaba ahí solo, rodeado de feroces animales salvajes. ¿Qué clase de animales salvajes, abuelo? Eran animales salvajes, grandes y feroces, con dientes así. ¿Y qué sucedió? ¡Oh! Me comieron completito, con todo y botas. ¡Abuelo! Claro que no lo hicieron.
Pero debes recordar que los animales salvajes normalmente están tan asustados de ti como tú de ellos. Así que, cuando estaba rodeado, decidí darles un buen susto. Justo así. Así lidiamos con animales salvajes. Ahora vamos a acampar. ¡Ay! ¡Ay! ¡Oh! ¡Abuelo! ¡Listo! A esto le llamo yo una buena tienda. ¡Se ve increíble! ¡Oh, no! ¡Olvidamos algo! ¿Ah? ¡Provisiones! No sería un buen campamento sin nada para comer. Tienes toda la razón. Te diré algo. Pónganse cómodos y yo iré a buscar las provisiones. Gracias, abuelo. Oh, y recuerden estar atentos a los animales salvajes. ¡Lo haremos! Tienen que ser muy cuidadosos cuando acampen. ¡Oh, esta sí es una sorpresa! ¿Prepararás la cena esta noche, cariño? No, solo unos sándwiches para los chicos. Sabía que era demasiado bueno para ser cierto. Bien. ¿Qué hay para prepararlos? Hola, Zack. ¿Cómo estás? Hola. Oh, tú olvidó estas sardinas. Pues gracias por traerlas. Resolviste un problema, Zack. ¿Lo hice? Sí. Me preguntaba qué le podría poner a los sándwiches de los campistas. Entonces, tú estás acampando. Sí. En el patio de atrás. Oh. Adelante, Zack. Sue, ¿tu abuelo en verdad acampó en África? No lo sé, pero sé que enfrentó animales salvajes. Sí, bastante grandes. Con grandes dientes y fuertes garras y... ¿Qué fue eso? No lo sé. No fue nada, Elsie. Sue, ¿recuerdas lo que dijo tu abuelo acerca de los animales salvajes? Sí. Hay muchos animales salvajes por aquí, ¿no es así? Eso no lo creo. ¡Es un animal salvaje! Haremos lo que hizo el abuelo. Tenemos que asustarlo, Elsie. ¿Cómo? ¿Recuerdas lo que dijo el abuelo? Ellos se asustan tanto como tú te asustas de ellos. ¿Estás seguro? Solo hay una forma de saberlo. Así que hay que rugirles. ¿Así? Rar. Más bien, algo así. ¡Ay! ¡Oh! ¡Ay, abuelo! ¡Isaac! ¡Oh! ¡Hola! ¿Qué fue todo esto? Lo siento, abuelo. Pensamos que eras un animal salvaje. Claro que no. No somos salvajes, ¿o sí, Zack? No. Solo traíamos la comida para el campamento. Oye, ¿es divertido acampar, tú? Sí, mucho. Más si hay animales salvajes. Zack, ya que estás aquí, ¿quisieras acampar con nosotros? ¡Woohoo! ¿En serio? ¡Sí! ¡Sí, por favor! Iré a decirle a mi papá. Oh, yo se lo diré por ti. Tú puedes acampar. ¡Woohoo! Voy a ser campista, ¿verdad? ¡Woohoo! Me gusta acampar. Sí, a mí también. Solo hay una cosa que no me gusta. ¿Y qué es? Sándwiches de sardina. Dos más dos son... Es fácil. 4. Muy bien, Cinia. Hoy practicamos las sumas. Y soy muy buena sumando. 3 más 3 son... 6. Cielos,
Parece que alguien tuvo un mal día en la escuela. ¿Qué te pasa, Sue? La señorita Zamora está enferma. Tendremos a un nuevo maestro hasta que se recupere. Y yo me aburrí mucho. Así que bostecé muy fuerte y el nuevo maestro me regañó. Sí, porque bostezar es grosero. No pude evitarlo. ¿Te disculpaste? Sí, abuela. Pero si su clase no fuera tan aburrida, pues yo no habría bostezado. Con la señorita Zamora jamás bostezo. De seguro, el maestro hace lo mejor que puede. No es fácil mantenerlos interesados en aprender todo el día. ¿Tan difícil será? Yo puedo hacerlo. Sería un maestro muy bueno. Ya verán. Seré un maestro ahora mismo. ¡Guau! ¡Brillante! ¿Puedo estar en tu clase, Sue? Tengo excelentes calificaciones. Por supuesto que sí, Simia. ¿Puedo jugar yo también, Sue? No se trata de un juego, Zack. Voy a ser un maestro verdadero. Me portaré bien, lo prometo. Oye, Sue, los maestros no eligen a quién enseñar. Te diré algo. A mí también me gustaría estar en tu clase. De acuerdo, les enseñaré a todos ustedes. Bien, preparemos el salón. Mientras tanto, terminaré de cocinar el pastel de manzana. Y si tengo suerte, va a estar listo para el recreo. Vaya, ¿qué sucede aquí? ¡Sue va a ser el maestro! ¿Nos ayudas a montar el pizarrón, abuelo? Solo si me dejas estar en la clase. No he ido a la escuela desde hace años. Bien, alumnos, compórtense. Disculpe, señor. ¿Qué es lo que vamos a aprender? Aún no lo he pensado. ¿Qué podré enseñarles? ¡Ballet! ¿Cómo volar? No puedo enseñarles eso. Pero podemos hacer sumas. Me encantan las sumas. Vamos a hacer sumas con cantidades grandes. ¿Cantidades grandes? Hace mucho tiempo que no hago grandes sumas. Yo tampoco. ¿Están listos? Así que serían 13 más 24. ¿Tiene sentido? No, es demasiado difícil. Mi maestra usa frutas. Suma plátanos. Un plátano más un plátano. Oye, yo soy el maestro. ¿Me devuelves la tiza, por favor? Oh, huelo algo en el aire. Algo se quema. ¡Oh, no! ¡Mi pastel! Oh, sí. ¿Puedo salir de la clase? Necesito ir a la cocina. Por supuesto, abuela. Puedes ir. ¡Qué buen sentido del olfato tienes, Sue! ¿Sentido del olfato? ¿Y eso qué es? Es cuando sabes que algo no huele bien. No, significa que hueles bien las cosas. Hay 5 sentidos. El olfato y... Oigan, chicos, ¿y si les enseño cuáles son los sentidos? ¡Sí! ¡Brillante! ¿De acuerdo? ¿Listos para aprender? Alumnos, prepárense para Super Sue, la cebra de 5 sentidos ultra agudos. Puedo oler un calcetín apestoso a kilómetros de distancia. Puedo oír un ratón roncando. ¿Puedo ser también un superhéroe que tenga sentidos ultra agudos? Todavía no. Toma asiento, Zack. No he terminado. Está bien. Tengo una super vista. Veo a través de las paredes. ¡Ajá! Nana come chocolates en su recámara. ¡Mis chocolates! Oye, Cindia, es un poco grosero bostezar en clase. Lo siento, Sue, no puedo evitarlo. Estoy aburrida. Oh, igual que yo con el maestro suplente. Y yo pensaba que iba a ser mejor que él enseñando. Pero creo que no lo soy. ¡Yo soy Super Zack! ¡Veo a través de las paredes!
¡Ay, no veo! No te preocupes, Super Zack. ¡Aquí estoy! Oigan, todavía no es recreo. ¡Alumnos, compórtense! ¡Alumnos! ¡Eres Cinia! ¡Trata de atraparme, Super Zack! ¡Ay! ¡Me haces cosquillas! ¡Escuchen, alumnos! ¡Atención! ¿Ya terminó la clase? Tenías razón, abuela. Oh, Ser maestro no es fácil. bueno, veamos si podemos resolverlo. ¿Qué es lo que te gusta más de tu maestra titular, Sue? No lo sé. Es divertida, nos presta atención y no es solo ella la que habla. Nos hace muchas preguntas y nos escucha. ¿Por qué no intentas eso en tu clase? Sí, pero ¿cómo? Oye, ya sé. Abuela, ¿me das tu pastel quemado para mi clase? Y una caja de cartón también. ¡Que tenga hoyos! Voy a tratar de encontrarla para ti. ¡Pongan atención, alumnos! En vez de buscarse unos a otros, ¿por qué no tratan de averiguar lo que hay aquí? ¡Ay! ¿Cómo vamos a saber lo que hay si no podemos verlo? Esa es la lección. Van a tener que usar sus sentidos. No pueden usar el sentido de la vista para ver lo que hay adentro, pero pueden usar los otros sentidos. Primero, el sentido del olfato. Huelan la caja, a ver si adivinan lo que tiene dentro. ¡Huele a cartón! ¿A qué más? Me parece que huele a manzana. Eso estuvo bien. Ahora, el sentido del oído. Traten de adivinar lo que es por cómo suena. No hace mucho ruido. No, no está hecho de madera o de metal, estoy seguro. ¿Es una manzana? No. Ahora usen el sentido del tacto. Metan las manos en los hoyos y adivinen lo que hay al tocarlo. Está muy crujiente y algo seco. ¡Oh! ¡Ay! Cuando lo aprieto más fuerte, se siente esponjoso. ¡Es cierto! No. No se los diré. Ahora saquen un pedazo de la caja y cómanlo. Sin mirar. Usen el sentido del gusto y díganme a qué sabe. Sin trampas. Oh. Sabe a quemado. Oh, y también sabe a manzana. ¡Ay, ya sé! ¡Es el pastel quemado! Bien hecho, Zack. Tienes 10. Ahora sé cuáles son los 5 sentidos. La vista, el oído, el olfato, el gusto y el tacto. Y también sabemos que no hay que cocinar un pastel por mucho tiempo. Muy bien hecho, Sue. Aprendimos mucho y además nos divertimos. Eres muy buen maestro. ¿Nos enseñas las sumas otra vez? Diviértenos como con la caja. Lo intentaré, pero usar el cerebro da mucha hambre. Ayudemos a la abuela a hornear un pastel. Y mañana le llevaré una porción al maestro para disculparme. Buena idea, Sue. Claro, porque ahora sé que ser un maestro no es pan comido.